Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg na, hnub no tshwj xeeb tshaj plaws na. Hnub no nyob rau peb Nyab Laj los yog Nplog teb ces yog 14 lub 3 hlis xyoo 2022 no na. Ces zoo siab ntau yom, hnub no peb lub pi na yom, ces hnub no nws yuav yog ib hnub uas kawg. Yawg ntawd nyob rau sab Fab Kis teb no ces nws kuj tsis tau tas, ces sab Fab Kis ces kaj ntug ces thiaj li yuav yog hnub 14. Yog li ntawd tshwj xeeb tshaj plaws ces hnub no lawv tso cai peb mus kho peb lub npe, peb mus saib peb lub npe seb puas yuav yog na. Peb txhua tus yog hais tias txhaum no ces peb mus kho kom yog na. Ces peb mus kho peb lub hồ sơ yom. No na ces peb mus rau qhov tias yêu cầu thay đổi tên của bạn, cách thực hiện no na, peb mus ntawm qhov cách thực hiện na. Peb lub npe tiếng Anh na, uas yog peb lub npe Meskas na, ces peb lub npe no na peb sau tias tsis yog no ces peb kho na. Peb lub npe tiếng Anh ces peb sau tsis muaj dấu na, thiab peb viết hoa peb sau cov ntawv loj loj no xwb na. Peb lub npe los kuj ib yam thiab, peb lub npe ces peb sau peb ob lub tom qab yom. Xws li lub Mi no na ces muaj ib co ces ua A, ho cov poj niam ces lawv ua Thị no na, ces kuv lub npe ces kuv ua Mi Pov no na. Ces yog ntawv tiếng Việt Nyab Laj ces yog Mi Pov na. Ho lub Họ no ces ua Hau, Hau no nws tsis muaj dấu na. No kab saum toj ces yog lub npe os, hauv qab yog lub xeem, tab sis sau tsis muaj dấu thiab sau cov ntawv loj loj no na. Ho los rau kab npe Nyab Laj ho no na, ces kuj sau zoo ib yam li, sau zoo ib yam li kab saum no thiab, tab sis mas hauv qab no ces nej sau muaj dấu na, sau viết hoa, sau cov txwm ntawv loj loj thiab nws muaj dấu, nws muaj dấu na yom. Lub npe ces ua Mi Pov, lub Họ los yog lub xeem ces ua Hau na. Ho qhov tias tên thu gọn no yom, qhov npe ib txhis ib txwm hu na, ces hu li cas ces nej sau li cas na. Lub npe ces nej kuj sau zoo ib yam li saum no xwb na. Kuj sau zoo ib yam nkaus li lub npe tiếng Việt saum no na. Ob lub hau no ces zoo ib yam nkaus na. Yog tias nej leej twg li ho tsis yog ho txhaum lawm no los nej mus kho dua na, nej mus kho dua ces nej nias lub hau tias sửa lại no na. Ok, nej nias hov sửa lại no na. Nej nias sửa lại na. Sửa lại na, qhov tias kab thawj saum no yom. Ces nws yog kab npe nyob rau Meskas na, ces tiếng Anh na, ces nej sau tsis muaj dấu, npe ces nej sau nej lub npe na, sau cov ntawv loj na. Ho kab hauv qab ces yog hov tên lót uas yog lub nyob hauv ntsaj yog lub Mi no na, lub Mi no na. Ho qhov xeem no na ces kab xeem yom, kab xeem no yom, ces nej sau nej lub xeem na, sau cov ntawv loj loj tsis muaj dấu na. Qhov tên thu nhỏ no na ces nej sau nej lub npe, nej lub npe saum no xwb na. Tên thu nhỏ no ces nej sau lub tam los yeej tau na. Ok, ces nej los hauv qab no, los tso nej cov ntawv Nyab Laj los Nplog tej na ces nej sau tso kab hauv qab na, npe ces nej sau ib yam li saum ntawv tiếng Anh thiab xwb. Nej sau muaj dấu na, nej sau cov mem ntawv no loj loj, nej sau muaj dấu. Zoo ib yam li kuv cov no na. Tên lót no los nej sau ib yam li no. Nej sau ntawv loj loj thiab muaj dấu zoo li no na. Xeem los kuj sau ib yam li kuv cov no na. Ok, tên thu nhỏ los nej sau li no thiab. Qhov ngôn ngữ, qhov nej cov ntawv na, nej nyob Nplog teb ces nej sau nej lub teb chaws Nplog tias, nej sau nej cov ntawv na. Kuv nyob Nyab Laj ces kuv sau tiếng Việt no yom. Qhov nej sửa tau nej kho tau lawm no ces nej nias lua na, nej nias lua hauv qab no. Ok, nej nias lua tau ces tau na, lawv pub kho zaum no xwb na. Yog tias tsis yog no ces tas li ntawd lawm na, ib tsoom phooj ywg sawv daws mus kho kom yog, yog tias leej twg li yog lawm no los zoo kawg nkaus li, yog tias tsis tau yog no los mus kho dua kom yog na. Es nws tshwj xeeb tshaj plaws no yom, ces yog hnub kawg lawm thiab xwb. Ces zoo siab tshaj plaws ces leej twg ho tsis tau kho los yog ho kho tsis tau tau no ces mus kho na, lawv pub kho zaum no zaum kawg lawm xwb, yog tias tsis yog no ces yuav tsis tau txais KYC na. Ua tsaug ntau na. Ces peb lwam tas ces peb rov qab los na. Ok, nej lwam tas nej los saib seb puas yog na. Đánh giá cuối cùng no yom. Đánh giá cuối cùng nej saib seb puas yog na. Ntawm no tias zaum kawg no na, saib xyuas zaum kawg xwb na. Tên của bạn trong tiếng Anh, trong English thì tên của bạn thì là Mi Po, tên lót của bạn Mi, họ của bạn là Hào, tên thu nhỏ là Po. Ok. Tên của bạn trong tiếng Việt, tên của bạn Mi Po, tên lót của bạn Mi, họ của bạn Hào, tên thu nhỏ Po, tên thường gọi Hào, Mi Po Hào. Ok. No tias yog tias nej lub npe tsis chính xác, kho tsis yog no ces thaum twg pis chính thức qhib KYC ces nej yuav tsis tau nej cov nyiaj pis uas nej khawb khawb poob nej lub sij hawm uas nej khawb khawb no na. Hais tias leej twg li kho tsis tau yog no ces mus kho kom yog na. Tias tsis yog no ces yuav poob tag nrho nej lub taj khuam pis thiab nej cov nyiaj pis huv tib si na. Kev nej kho tau tas thiab yog tag nrho lawm no ces nej nias rau qhov gửi no na. Nej nias kab daj daj no na, nias kab gửi no na, nias tso. Ok, no ces bạn đã gửi thành công kháng nghị cập nhật tên và kháng nghị của bạn đã được xem xét no na. Ok, tau ces nej nias tiếp tục yom. Ok, no na, nej kho yog lawm na. Ces tam sim no kho yog lawm na. Ces yog tias leej twg tsis tau mus kho no ces kav tsij mus kho nco ntsoov na.